Hallelujah. Hallelujah. Damnak kan petu kan petu kan Bawipa Jesuh min thangṭhat ko seh. Dilam Bawipa nih chuah pe ko na seh. Kan van cu ko na lai. Zan khan picnic kan kal kan ba chiu di e. Tu zingka cu rian ṭuan duai tel lo ah cu um ri ko si ti fawi te. Zan kha volleyball an ben ah kha nu nu le nungak pawl khan an beng le atu kan dihlak ra chuak hna usulaw ka hi bawi rai nu kha van um ve seh. Lelo Elena nu kha vun ve seh. Mah cu hika hmun ah Livia nu kha vun ve seh law ubiak zong hoi ra ve seh law te ubiak cu na zai na ṭhawng tuk lai. Na wa sa ke ngai cu sang sang ngai le te. Kan i nuam tuk hna. Eh Khrihfabu ah minung kan si caah thlarau le zong in hawikom a hau i taksa le zong hawikom a hau. Hallelujah. Khrihfabu chungah a tlaumi thil hi tampi um i cu chungah a tlaumi thil kan van hmuhmi te pakhat pahnih te kan van chim lai i tuni kan dihlak i hrawm hna sih ti ka duh cu hika hmun ah Exodus 33 15 chungah Moses nih cu ka sin in na kal lo ding ah cu hi hmun hin ka thawhter hlah. Hallelujah. Moses nih cu ka sinah na kal lo ah cu ka sinah na kal lo ding si ah cu hi hmun in Bawipa ka thawhter hlah law ti. Amen. Voikhat cu hawi company kha an hawipa kha biakinn kal ding le football zoh ding kha si le football zoh kha duh biakinn kha le Sunday se biakinn kal ding si fawn hna hnok ti le phaisa bia kha lak le phaisa bia ka leh lai a lu lei a tla si ahcun biakinn ka kal lai a lu lei a tla lo si ahcun football ka zoh lai ti mah kha a nu cu hawipa sin cu va phan football zoh na cu va phan football zoh na cu va phan le hawipa nih ziah pa thu cu na tlai he a thawh hna an thawh cang he ti biakinn maw ka kal lai maw football maw hika hin maw ka ra lai maw timi kha phaisa bia ka leh na ka rau ko cu ti ziah phaisa bia cu voi khat na leh lai le za ko cu ti silo he ka leh ko a lu ta le a bia le a li ta ka voi sawm le voi nga rong ka leh le ma hnu cu a bia le tai ka ra he ti ka thinlung cu zeidah si ti si cun nifatin te kan nunnak he duhthimnak kan ngei cu. Hallelujah. Khrihfabu hi a tlau thluahmah mi thil tampi um. Cu chungah cu zeidah a tlau ti si cu Khrihfabu hi biatak a tlau thluahmah. Khrihfabu Khrihfabu hi biatak a tlau thluahmah. Khrihfabu hi thlacam nung a tlau thluahmah. Khrihfabu hi dawtnak upatnak a tlau thluahmah. Khrihfabu chungah hi zumhnak le ruahchannak hi a tlau thluahmah. Pathian duhnak a tlau thluahmah. Moses nih a hruaimi hna Israel mi vialte kha Sinai tlang in Moses a ṭum tikah anmah te mileng an ser i an biakmi kha a hmuh tikah nawlbia pahra a peng kha Moses nih a thin tuk le hlonh le mi thong thum an thi. Cu a dih cu Moses nih Pathian sinah a chim cu mah bia hi a si. Bawipa, kan sin in na kal lo ding si ah cu hika hmun in a dang ah kal ding ah hin kan thawhter hna law ti. Hika hmun i a dang ah kal ding ah hin kan kan fial hna law ti. Moses hi kan zoh tikah Bible ca chungah Moses hi leader ṭha taktakmi, mi lungsau taktakmi minung tiah an chimmi si Moses hi. Zeiruang ah dah Moses hi mi lungsau tiah an ruat i si cu Israel mi hna an vaivuan khawh ding le an lungthin awṭuan khawh ding le mu sal sinak in chuah aa timh tikah hin Israel mi hna an nunnak zawn tikah hin Moses bantuk lungsaumi hruaitu si hna selaw ahohmanh hi an hruai kho hna lo ti mi si. A lungsau tuk ti si. I cu pa nih cu Bawipa amah te thil zeihmanh a tuah kho lo zia kha aa fiang tikah Bawipa nih bia a kammi hna khuailiti a luangnak khua le ram ah kan kalpi hna lai a timi hmanh kha Moses nih aa fiang tukmi cu Bawipa nangmah naa tel lo si cu kan kal tak hlah law. Hallelujah. Facebook ah kan zoh tawnmi ka uar ngaimi pakhat cu zei a si ti si cu pakhat pa kha bia an hal. Nangmah na kal duh bikmi hmunhma hi zei dah si? What is your favorite place? Timi kha bia khan hal. Mah pa nih a timi cu keimah ka kaa duh bikmi hmunhma hi ka ngei lo e ti. Mah belte cu keimah nih ka um umti ka duhmi hna minung hi an um e ti. Keimah nih ka duhmi hna minung an um e ti. Keimah nih umti ka duhmi hna minung he ka umnak hmun kha keimah nih um ka duhnak hmun cu si ko e ti. A hman ngaimi cu kan um duhnak hmun hi a hmun ah si loin khan zeitluk hmanh in nangmah te va kal law na hawikom aa tel lo si cu na um duhnak hmun ah khan naa nuam thiam leng lai lo. Cucaah cun Khrihfabu chuan nifatin i kan nunnak zoh ṭhan hau si ti ka duhmi cu Bawipa tel lo i zeihmanh kan tuah khawh lo zia le Bawipa tel lo i zeihmanh lairel khawh a si lo zia hi Khrihfabu nih kan i fiang taktak he. Fimnak menmen in Khrihfabu hruai khawh si lo. Mah thil ti khawhnak menmen in Khrihfabu hi hruai khawh si lo. Zeiruangah dah Moses hi tu hruaitu ṭha bik i simi pa nih aa fiang taktak ti si cu a rak hruaimi Israel mi vialte kha Moses fimnak pakhat hmanh aa tel lo maw? Moses thil ti khawhnak pakhat hmanh zong aa tel lo. Moses nih a ngeimi bylaw ṭha tuk ca zong a si lo. Zeidah si ti si cu an sinah Pathian umpi na ruangah si. Hallelujah! An sinah Pathian aa tel lengmang caah khan teinak kha Bawipa nih a pekmi hna si. Cu ruangah cu ko Moses nih hi tluk khualiti a chuahnak ram ṭha ah lupi ding hmanh ah khan khika ram hmanh khi van phan hmanh usilaw Pathian aa tel lo si cu palong a si timi kha a fiang cu. Mah ca cu Bawipa nangmah tel lo in cu kan kal te hlah kan thawh te hlah law timi cu si. Hallelujah. Joshua kan zoh tikah Joshua zong kha Moses nih Joshua sinah zeihmanh chiah ta bik lo duh Sinain Bawipa nih a timi cu Joshua na thinphang hlah. Moses sinah ka um bantukin na sinah ka um ve lai ee. Hallelujah. Cucu zei na si ti si cu Joshua nih a ra i Jordan tiva kan ten cang lai an ti lio ah khan Cu lio chan ah cu facang tuah lio chan si ti hi a lian khun ti si. Sinain Bawipa nih a chim ning bantuk in a ke a ban lam taktak i rili cu tiva pi cu aa then ko. Cucu zeiruang ah dah aa then ti si cu Moses sinah ummi Pathian kha a sinah um caah a si. Hallelujah! Moses sinah ummi Pathian kha a sinah um caah khan khuaruahhar thil cangmi si. Nihin ni ah Khrihfabu ah hin kan herh bikmi hi Bawipa telpinak hi a si. Minung fimnak kan herh maw? Kan herh ko e. Sinain minung fimnak kha a biapi si lo. Minung kan thil ti khawhnak herh maw? Herh hrimhrim lo. Zeilung ah dah Khrihfabu hi Khrih ta si ta si. Khrihfabu hi kanmah ta si lo phundang. Asilo Khrihfabu hi amah Khrih ta si ta hi amah a ta a simi pa nih hin mi dang nai a dawt deuh. Keimah na zong a dawt deuh. Nangmah na zong a dawt deuh. Cucaah cu Khrihfabu ah hi Jesuh Khrih Pathian na i a daw deuhmi hohmanh um lo. Cucaah cu Khrihfabu caah nunnak pek cu. Nang le kei cu Khrihfabu caah nunnak nunnak kan pek ṭung lo. Cu tluk Khrihfabu a dawmi pa nih hin Khrihfabu ah hin hmunhma lak ni a si. Hallelujah. Zeiruang ah dah biatak tlau thluahmah Khrihfabu ah? Zeiruang dah Khrihfabu ah thlacamnak, dawtnak, upatnak, zawnruahnak, zangfahnak a tlau thluahmah? Zeiruang dah a tlau thluahmah? Pathian umpinak kan sinah um ti lo caah a si. Pathian umpinak kan hngalh ti lo caah a si. Pathian lamhruainak kan theih ti lo caah a si. Cucaah nifatin te kan nunnak hi Pathian umpi a herh hi aw. Atu ni ka title khi do not kal hlah, tuah hlah, i tim hlah. Bawipa aa tel lo si cu zeihmanh tuah i tim hlah. Bawipa aa tel lo si cu zeihmanh chim i tim hlah. Bawipa aa tel lo si cu nangmah fimnak menmen i rin i lam ser i tim hlah. Papalong se, papalong se. Hallelujah. Nihin ah Khrihfabu ah hi cu Pathian umpinak a tlau thluahmah tikah Khrihfabu chungah hin hla kan sak ko na tein nunnak taktak ah a theitlai um kho lo. Bawipa sinah khuapi thla kan cam lengmang ko na tein nunnak taktak ah a theipar hmuh khawh si lo. Cucu zei ruang ah dah si? Bawipa umpinak kha kan theih lo caah a si. Bawipa nih kho Moses seh Joshua seh nifatin te an kalnak kha a umpi hna caah teinak cu an hmu cu. Ini Khrihfabu ah music tum thiam kan herh tuk aw. Sinain Khrihfabu ah music tum thiam mi hna sa cu Pathian umpi nak kan herh deuh. Ni nih Khrihfabu ah hi worship hruaitu ṭha kan herh ko tuk aw. Sinain mah na sai cu Khrihfabu chungah Bawipa nih umpi mi worship hruaitu kan herh deuh. Hallelujah. Ni nih Khrihfabu ah hi hruaitu ṭha kan herh ko tuk aw. Sinain Bawipa umpi nak a hngatmi hruaitu kan herh deuh. Mino cawnpiak ding atu zanlei ah training kan ngei hna lai kan ti le Timote cakuat kan van rel i Timote cakuat pakhat pahnihnak kan rel ka hmuhmi thazaang ka la ngai mi cu Khrihfabu chungah hi bia i el hau law ti. Khrihfabu hi zei thil kong hmanh hi bia i el hau. Bia elnak hi Khrihfabu caah ṭhathnemhnak pakhat um lo ti. Khrihfabu chungah bia nan i el paoh si cu Khrihfa zumtu hna caah thazaang dennak chuah ai. Timote chungah Paul nih ca a kuatmi. Paul nih Timote Khrihfabu chungah khan zeitin hmanh ah pakhat le pakhat bia i el hau. Pakhat le pakhat nan i el si ahcun Khrihfabu chungah a ummi vialte kha a zawter hna ee. Zeidah chim ka duh ti si ahcun a caan caan ah hi kan nunnak ah hin Bawipa he kan Bawipa kan sinah um timi Bawipa kan sinah um ko timi kha kan philh tawn caah hin a caan caan ah hin Bawipa um lo bia bia kan chim sual tawnmi tampi. A caan caan ah hin kanmah duhning menmen in khua kan sa can tampi. A caan caan ah hin kanmah duhnak menmen in kan kal can tampi. Cucaah cu kaw Saul a nunnak kan zoh tikah Saul kha Bawipa nih prophet Samuel kha rang hlah law raithawinak na tuah lai timi kha a tlai tuk cang i Saul nih aa thawh i amah te raithawinak tuah kho. Amah te raithawinak tuah tikah cu Bawipa cung a lungtling tikah cu Bawipa umpinak kha Saul sinin aa ṭhial e. Hallelujah! Bawipa umpinak kha Saul sinin aa ṭhial tikah cu zeitin hmanh ah ra suk bal lomi pa zong kha a nu ah cu a ra kha a ṭih ṭhan cang lai. Tuni ah thazaang pe ta duhnak ka nu le pa le hna. Bawipa umpinak he aa tel lo si cu pulpit cung kai kai ngan ding si lo. Bawipa telpinak aa tel lo si cu mi dang thazaang zong pek ngam ding si lo. Mi Bawipa umpinak aa tel lo si cu Pathian rian ṭuan zong hi ṭuan ngam ding si lo. Bawipa umpinak aa tel lo si cu New Zealand worship zong hi hruai ngam ding si lo. Zei ruangah na hruai ko lai, na kal ko lai nain zeitik hmanh ah ṭhawngnak um lai lo mah chungah khan. Zeitik hmanh ah mah chungah kha thlennak um lai lo. Punghman te si ko lai. A kal peng a lo ko lai nain zeihmanh um lai lo. Cucaah cun nihin ni ah hi Khrihfabu nih kan herhmi cu Bawipa umpinak kha kan herh taktakmi si. Hallelujah. Bawipa lamhruainak kha kan herh taktakmi si. Hallelujah. Nifatin te kan nunnak, kan rianṭuannak zong siseh, kan hawile kan i chawnhbiaknak zong siseh, kan lengkainak zong hi Bawipa hi a um hi. Mi kong kan chim zong hi Bawipa a um timi hi philh hna hlah usih. Bawipa um mi nih an theihmi nain Bawipa nih a theihmi hi ṭihnung deuh. Mi nih theitu kha kanmah cu kan ṭih le Bawipa nih theihmi kha kan ṭih lo. Bawipa nih theihmi ṭihnung tukmi si. Zeirung ah na ti si cu kan ka i a chuahmi cungah tu Bawipa nih damternak kan pek ṭhan cu. Cucaah cu Bawipa nih umpimi kan simi i fiang hna usih. Hallelujah. Zeitik hmanh ah Bawipa taloi zeitik hmanh ah thil tuah hna hlah usih. Mi dang he pian nan ruah ti zong ah hin Bawipa ka sinah a um hi timi lungthin ngei law Bawipa aa tel timi lungthin te bia ruah. Cu nunnak nih cu na ruahmi minu mipa nunnak kha damnak pek hrim lai. Cu biaruahnak nih cu na ruahmi minu mipa cungah khan thluachuahnak a phawt hrim lai. Zeirong ah dah nangmah na duh ning bia na chim ti lo te. Bawipa ka sinah um timi lungthin in bia na chim tikah cu mi tha dam. Vawlei cungah hi complain kan kai cio lai ti si cu mu complain kai ding hi tahin a tam tuk. Pastor pawl hi an ṭha lo ti complain kai kai u law nan kan kai hnga timi tam tuk. Kan tling lo minung kan si. Khrihfa upa pawl hi an ṭha lo ti complain kai hmai u a tam tuk. Nu upa pawl a tam tuk, mino a tam tuk. Sinatein cu vialte kha Khrih lungthin he kan zoh ah aa dawh cu. Cu vialte kha Khrih lungthin in kan kal ṭi ko kan kal ṭi khawh ah cu si. Kanmah lungput kanmah lungthin cu in kal hna usih kan kal ṭi kho lengmang lai lo. Cucaah tu Bawipa umpi hna timi cu mi nih kan kong chia an chim hmanh ah mi nih zeirel lo i an kan ti hmanh ah Bawipa nih umpi mi minung ka si timi kan theih tikah cu kan bu kha kan i sum cu kan leh duh hna lo cu. Bawipa umpi mi fa kan si kan ti si cu a kan ti zongah khan a hrukmi bantuk a thei lomi bantuk bia a chim thiam lomi bantuk a leh thiam lomi bantuk ko kan nunnak kha dai te kan si cu. Cucu zei ruang dah si? Bawipa um timi kan i fiang caah si. Nu le pa le hna nifatin ne kan nunnak kan kalnak zei thil paoh kan tuah lai hi Bawipa um hi. Cucaah cun ralṭha tu in maw bia chim sual lai u cih. Cucaah cu ralṭha tu in maw i phawhlaw sual lai u cih. Phawhlawpi ngan ding pakhat hmanh kan ngei lo hi. Zeiruang ah dah Bawipa nih hruaimi miphun kan si. Nifatin te kan nunnak hi Bawipa nih atu ni tiang thluachuah kan pe i hmailei zong hi thluachuah kan pe lai ding hi Pathian nih amah a si. Cucaah cun na nunnak hi Bawipa tel loin thil na tuah sual maw? Aw Bawipa aa tel hi. Moses nih cu Bawipa nangmah naa tel lo si ahcun hika hmun ah hin kan thawh te hlah law. Bawipa nangmah naa tel lo si ahcun hika hmun ah hin kan thawh te hlah law. Kanmah Khrihfabu chung ummi vialte kan member vialte zong mah lungput ngei hna usih. Bawipa nangmah naa tel lo si cu guitar ka tum ter hlah. Bawipa nangmah ka telpi. Bawipa nangmah naa tel lo si cu worship ka hruai ter hlah. Bawipa nangmah nih ka telpi. Bawipa sawm hna usih. Bawipa nangmah naa tel lo si cu media thin ka tlaih ter hlah Bawipa. Nangmah nih ka telpi lo ka tlaihpi. Hallelujah. Bawipa nangmah naa tel lo si cun biakinn ka phan ter hlah Bawipa nangmah telpi in biakinn phan si tu ti lo si. Hallelujah. Cu bantuk nunnak in kan kal si cu Bawipa nih kan Khrihfabu khuaruah ṭhawnnak thil chuahter lai. Hallelujah. Cu bantuk nunnak in Bawipa sin kan nei si cu kan fanu le kan fapa le cu Bawipa nih khuaruah rian ṭuan ko lai. Hallelujah. Bawipa umpinak kha kan palh taktak ko si ahcun Bawipa nih a can a za ti tikah cun rian cu thluachuah kan pek ko lai. Hallelujah. Cucaah cun Khrihfabu nih nifatin kan nunnak zeitik hmanh ah Bawipa tel lo i thil tuah sual lai u cih. Na hmuka, na leidang, na biachim, na ṭhu, na dir ah Bawipa a um timi thei u law Bawipa um lo bantukin kanmah duhnak menmen in khuasami kan si sual nakhnga lo kan nunnak hi Bawipa umpinak hi sawm ṭhan ko hna usih. Hallelujah. Kan nunnak hi Bawipa hmunhma pe ṭhan ko hna usih. Hallelujah. Kan nunnak hi Bawipa hi a dihlak in hmunhma lak usih. Hallelujah. Kan dihlak kan dir ko hna lai, thla kan cam ko hna lai. Bawipa nifatin ne kan nunnak um hi a herh taktak mi si. Bawipa umpi lamhruai hi a herh taktak mi si. Cucaah nifatin te na nunnak Bawipa nih umpi mi na si khawh nak ding ca cu Bawipa he chan lak mi na si hau. Pastor pakhat pa nih timi cu if you don't have a secret place nangmah hi nangmah tein Bawipa he chan hman ṭi na ngei lo si cu if you don't have a secret place you gonna have secret sin. Pathian he pehtlaihnak ṭha te na ngei lo si ahcun na nunnak sualnak he pehtlaihnak na ngei lai he. Pathian he pehtlaihnak nun kan ngei hau. Kan nunnak Bawipa suan ṭha tawn lo si. Bawipa nangmah naa tel lo si cu keimah tein kin chungkhar hruai ko lai lo hi. Bawipa nangmah naa tel lo si cu keimah tein Khrihfabu hruai ko lai lo hi. Bawipa nangmah naa tel lo si cu keimah te thil ka ti khawh mi zeihmanh um lo hi. Kan lungthin dihlak in Bawipa sinah thla kan cam tawn hna lai. Bawipa kan sawm ṭhan tawn hna lai. Hallelujah kan lungthin dihlak Bawipa auto thawng thla cam tawn hna usih. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, Bawipa, kan i lawm Bawipa, hallelujah, Bawipa. Bawipa nangmah tel lo si cu Bawipa na fale nih Bawipa kanmah le kan tuah khawhmi thil zeihmanh um lo Bawipa. Oh hallelujah Bawipa nangmah umpi na tel lo si cu Bawipa na fale nih Bawipa zeihmanh kan tuah khawh lo Bawipa. Hallelujah Bawipa Thiang Thlarau Bawipa nangmah kan i sawm Bawipa. Hallelujah Bawipa nangmah lamhruainak kan he zungzal Bawipa nangmah umpi na kan he zungzal Hallelujah Bawipa. Oh hallelujah Bawipa kan sinah Bawipa nangmah lam ṭha lo Bawipa nangmah nih Bawipa hmunhma la ṭha lo Bawipa nangmah nih kan telpi ṭhan ko kan sinah thla kan cam si hallelujah Bawipa Oh hallelujah ṭha tuk kan Pathian Bawipa kan nunnak kan sin kan zeizong vialte Bawipa nangmah kan Hallelujah. Bawipa kan sin i kan lung Bawipa nangmah na bai na kan ram Bawipa. Bawipa nangmah tan lo Bawipa kan chim sual hnga lo Bawipa. Bawipa nangmah tan lo.